5 уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр олорор условияларын тупсарыналларыгар биир кэмнээх социальнай төлөбүр ананар. Кинилэр туһааннаах өйөбүл ылан дьиэ-уот туттуохтарын эбэтэр атыылаһыахтарын сөп. 2012 сылтан ыла республика үрдүнэн 153 дьиэ кэргэҥҥэ маннык социальнай көмө анаммыт. Туһааннаах көмө анал балаһыанньаҕа олоҕуран бэриллэр, биир сүрүн ирдэбилэ дьиэ кэргэттэр олорор сирдэринэн учуокка туруохтаахтар, ону тэҥэ испииһэккэ киирэллэригэр оҕолоро сокуоннай сааһын ситэ илик буолуохтаах. Оттон аадырыстаах көмө кээмэйэ дьиэ кэргэн састаабыттан тутулуктанар, ону тэҥэ тутуу квадратнай миэтэрэтин сыанатын кытта ситимнээх. Бу программа көрүллэр биэстэн элбэх оҕолоох саастарын ситэ илик дьиэ кэргэттэргэ. Ол курдук 10 аҕар саастаах дьиэ кэргэттэр заявление биэрэллэр, онтон оҕолоро 10 аҕан сааһын туолуута кинилэр бу испииһэктэн таххан барбаттар. Оҕолоро улааппытын үрдүнэн кинилэр бу субсидия кээмэйэ кыччаан биэрэр буолла дии. Сыллата буоллаҕына бу конкурс бу туохха 230 дьиэ кэргэн заявкатын биэрэр. Онон буоллаҕына бюджеттэн көрүллэр харчыгыттан 135 137 мөлүйүөн 60 ыалга тиийэр, биирдии ыалга быһа холоон 2 мөлүйүөн.